Ini ambil video dong. Alani, toho ma tutu jari lobi di ulaon ni hita on. Toho ma tutu bere nami on tu haruhana, di hamuna pinompar ni bere nami na paribantu on. Mongkop ma tutu di hamuna uli, mongkop ma di hamuna uli. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Balga batu ni ruma, balga ma batu ni sopo. Nunga gabe bere nami na sarimatua on, gabe ma hamu saluhutna pinomparna angka naposo. Dapot ma di hamu tutu gabe, dapot di hamu horas. Asa dapot di hamu do uli, dapot di hamu dohonon nami songon nidok ni natuatua. Nunga leleng uli ma di atas ni Sipapogan. Di hamu saluhutna pinompar ni bere nami na sarimatua on. Disi ma na tu ia manangka, disi ma dapotan uli, disi ma dapotan pangomoan. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tutu tapompohon bere nami na sarimatua on, sahat ma hita on horas tu panggabean. Songon i ma amangboru, di hamu keluarga marga Siregar, marga tu bere nami, dison do hami tulangmuna marga Togatorop pasahathon. Pasahathon ulos saput. Bere, di tingki so nangkin tu portibi on, nunga dipasahat hami tulangmu be nian ulosmu. Alai bere, on ma di ari parpudi, ingkon pasahaton nami ma tutu ulos saput. On ma ulos parpudi sipasahaton ni hami tulangmu bere tu ho. Hami mangido tu Amanta na martua Debata, manaput na uli ma on, manaput na denggan ma on, sude bere di saluhutna pinomparmu. Patarik do ginjang otik. Na lompit ma muse dison, boi ma annon ipauli muse. Jadi songon i ma di hamuna bere nami. Bere manang di hamu amangboru nami manang di hamu. Molo tung songon on pe na boi hulean hami saput ni bere nami on, las ma rohamuna. Manang tipis manang hapal pe on amangboru, on ma huroha na boi hubaen hami laho saput ni bere nami on. Dohonon nami ma tutu songon nidok ni natuatua, titik ma siompa, holong ma siompa. Tung songon on pe ulos saput na boi hulean hami tu bere nami on, Tuhanta ma nanggohi pasupasuna. Alani dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, gading gading marege, tangki marege, gading gading marege. Dipasupasu Tuhanta ma di hamu bere, di hamu saluhutna. Anak partahi ulu baang, borumuna pe angka parmas jala paremek. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat pasahat hami ulos saput ni bere nami on, sahat ma hita on horas tu panggabean. Nunga sahat ma muse. Nunga sahat ma muse, ai kan tu anak ni Sianturi, Sianturi, Sianturi. Manambori hata na uli, hata na denggan sian hami tulang marga Sianturi. Godang dope annon partingkian, alai nga sun be dipasahat hami, i ma marga Togatorop, i ma ulos. Ulos saput ni natuatua on. Mauliate ma sian hami. Gabe. Jadi pinatampe ma muse tu Raja Gogok. Hamu do mangalean dalan, hamu so. Jadi santabi godang ma tutu, i ma di rumahta. Partingkian on, i ma di naung anak Tuhanta, i ma apala lae niba, Ompu Masta, Sintua M. Siregar. Jadi dison hami ro laho mangalehon ulos sampetua tu ho ito. I ma haroa dilehon Tuhanta tu hamu dua partingkian parsirangan. Jadi songon hami ibotom, nangkok songon i Boan hami rap pandan nami disi. Jalo ma ito angka na uli na denggan na pinasahat ni Tuhanta tu ho. Nunga dilehon be tu ho ima arta na sun denggan i. Alai apala partingkian on ma tutu marsirang ma ho dohot lae niba dison. Jadi nang songon i tu hamu angka berengku dohot beberengku, pinompar ni laengkon. Baen hamu ma sada ni roha laho paborhat ima bapanta on, lae on. Tapangido ma tu Tuhan i asa dijalo on di lambungna. Di sude hamu angka berengku dohot beberengku, pinompar ni lae on. Las ni roha nama sijaloonta. Ai jolma on ndang boi dohononta, apalagi di saonari on tung mansai godang angka hangaluton. Jadi tabereng ma tutu lae on nai, bapanta on, boi dope denggan tapadopi. On do sihamauliatehonon tu Tuhanta pardenggan basa i. Denggan tu hamu, unang mardiha-diha be rohamu ate angka berengku dohot songon i angka borungku ate. Jadi tapasahat ma. On ma ito. Hupasahat hami ulos sampe tua on tu ho. Unang simanjujung. Unang simanjujung. Sampe ma tu ho angka na uli na denggan. Jalo ma. Jalo ma sian Tuhan i angka na uli na denggan ito. Jala nunga be tarida, na tarida be di partingkian on, nunga dijalo ho na uli angka na denggan sian Tuhan i. Ima songon hata sian ahu ibotom, patambai omak ma. Jadi songon hata pas, pas ma dohononku tu hamu. Di hamu angka berengku, tu angka ibeberengku. Di parsiranganta ima tu lae on bapanta. Dohonon nami ma songon hata umpasa, pinantikhon hujur ma inna i tu bona ni tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Hau toras ma i parasaran ni satua. Jolma na burju marnatoras, sai dapotan tua dohot haulion. Sahat solu tinogu ma tu bontean ni Tigaras. Nunga tutu dipasahat hami ulos sampe tua on tu ibotongku. Saluhutna hamu angka pomparan ni ibotongku dohot laengku on, martua jala gabean. Na sahat be. Bona tulang ma tong. Jadi bona tulang dohot bona ni ari. Na uli ma, molo sian hami bona tulang dohot bona ni ari, didok roha nami ra mempersingkat waktu, di gogo ni alaman pe sogot hugohi hami angka hata na uli. Gabe jala horas. Pinatampe ma muse tu hulahula na poso. Sada ma sian nasida. Tulang rorobot jo ma. Oh, tulang. Simaremare. Rorobot simaremare. Gabe jala horas. Tulang Manurung dohot Panjaitan. Manurung dohot Panjaitan. Gabe jala horas ma tong. Lanjut ma. Hulahula na poso. Dos ma roha ni raja i, sada ma. Gabe jala horas ma, Amang. Gabe jala horas. Jadi, inna rohangku, tu dongan natuatua ni huta na mate. Langsung ma, langsung ma da, Amang. Iya, iya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tu adat parmompoon ni Ompu Mastajoli on. Jadi, di sudena marhitehite poda angka na uli poda na denggan do na pinasahat ni angka hulahula, gogomi ma nang pangula ni huria nangkaningan. Jala on ma nang sisosohonon nami tu hamu pinompar ni